Kak, kakak, lihat ayah dong. Nah. Nah, ada mobil tanknya tuh. Ada mobil tank. Lewatnya, lewatnya, lewatnya. Lewatnya sini, lewatnya sini. Oi. Sini lagi kalau pas waktunya panen ya, kalau pas waktunya panen ke sini. Ini rambutan, ya, menangan juga. No, nggak boleh dipetik. No, no, no. No.